Iya tadi pagi. Habis puasa, habis apa lebaran? Pas jagung bakal pas muda-muda teh awak. Di sini mah ngabusuk. Oh iya? Dulu kan dikasih. Nggak tahu dah. Kalau apa? Terima. Kalau apa namanya? Cabai itu kan gampang busuk. Yang satu ini Nggak ada di sini. Asep kan yang paling tua. oh Asep mah yang di balik papannya. Siapa nih? Yang bungsu paling tua. Siapa? Suaminya hakim. Oh, Enggak ada. Muka kan. Itu mah pepes. Lele. Oh, lele ya. Hah? Ada kereta ya untuk anak-anak kereta. Oh, keliling. Iya keliling ada. Coba ganti. Coba deh. Ah, nanti mau di Tianggul ya susukan Cimanuk mau ditenggolkan. Ya udah ada ya Pak. Iya, Ya tahu ya. Di situ, sini aja di sebelah sini. Ayo atuh. Bawa aja di sana. Ayo dua gitu. Ah, ikut aja tuh yang ikut. Ah, wan ikut nanya. ini kenapa dibuang? Cái pui cơn. À, tôi đi trước mà. À, giờ tôi. Đó. Paling gampang sok ya. Terfoto nanti. Oh, ikanku gede. Ini Jas. Yang di sini aja yang di sini. Jas, di belakang kata Jas. Tuh, kia cepang dia usul. Mau nak saya tapi. Oh. Kita buka ke sana. Oh, si Jas. Ih, atuh kesana dia. Cing dapat deui lah. Mas. Video barang lagi. Makanannya buat sini. Ya Jas. Tapi kepanasan kejaran mainan. Video dan. Nyamuk. Tahu kita mau kemas mah. Nyala oge. Bisa menantu. Sudah lari aja kumpulnya dan. Bisa dia kan dia. Coba. Dah, nanti. Belum. Nyangut ku eta ge ku Mungkin bilang ya sok kala iman kali boleh mana membenang dengan heula. Benang sok cepat.
beli. Tarik, tarik. Rezekinya segitu mana? Mana mau menang di mana? Aduh, nu. Ikan kakak. Di kumang muka na ya. Nah, tadi kena gitu. Inilah hasil iman. Jadi ya, pendekar itu kan. Ada yang naik lah, ada itu petani ngalir ke. Longsor dan Kalau yang kecil ini kecilnya tiga dua. Dengan tolong kan, kucing kan. Ada asapnya yang bagus ya. Mas, Langsung lari muncul. Udah itu air ini ya, air dari jebol Pak itunya Iya. sampai kena apa? Kandangnya yang Oh, kandang pojok sana ayam. iya sampai jatuh itunya apa gentengnya. kan air ini badannya. Ini gitu. Ini dibuat kebelang kuat gitu. Oh, kuat gitu plastik gitu. Ini siapa? Jadi Tanah eta PDB. Semua cina bener. nih Bener si papa mah. Anak mah jujur. yang kecilnya dua. Kalau jujur ya. Kecil-kecil. Mau istimewa ini lah. Kita mau yang lima. Kita mah buat Asep yang gede. Kemana wes? Dan mah yang tuh dua tuh yang kecil-kecil. Ya Mas, Manila. Pak, tolong Mas Tat. Oh, nah. Orang kalau gimana buat